أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Таханлера дийцар, хьехам, ин шаа Аллаху таӀала, вай хир бу Дала мукъ лахь сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематчу дийнах, цу дийнахь хир долчу, кхераме хир долчу хьолашах, зуламхойн дегнаш лоьлхуьйтуш ирча долчу хьолах сурт хӀоттош. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу Элчано элира. Сийдолу Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: يخرج عنق من النار يوم القيامة. СубхьаналлахӀ. Къематчу дийнахь цхьа ворта араер ю жоьжахати чуьра. Ма ирча сурт ду иза. Ворта араер ю боху, корта ца боху, дегӀ ца боху, ма ирча хӀума ю иза. Еккъа цӀена ворта муха хир яра? Еха хилча, оцу жоьжахати бухара, من أصل الجحيم хьалайолаелчи, оцу жоьжахати бухара дуьйна хьалаиккхина, оцу адамашна тӀекхета схьайогӀур ю боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: يخرج عنق من النار يوم القيامة. Къематчу дийнахь цхьа ирча ворта араэккхар ю оцу жоьжахати чуьра боху. له عينان تبصران. Гуш дӀасахьоьжуш бӀаьргаш хир бу цуьнан боху. وأذنان تسمعان. Хезаш ши лерг хир ду оцу вортан боху. ولسان ينطق. Вистхуьлуш мотт хир бу цуьнан. Вистхуьлуш шен багахь мотт болуш, бӀаьргаш болуш, хезаш ши лерг долуш, жоьжахати бухара араэккхар йолуш цхьа ворта ю боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мохь бетташ хир ю и ворта, цо эр ду: إني وكلت بثلاثة. Кхо стаг хьарчаве аьлла шега. Оцу вортано мохь хьокхур бу цӀогӀа тухуш. ЦӀевзар ю и ворта, шен багахь вистхуьлуш мотт болуш, хьоьжуш бӀаьргаш гуш, хезаш лергаш долуш йолу ворта араэккхар ю ирча оцу жоьжахати чуьра. Цо мохь бер бу, цӀевзаш цо эр ду-кх: кхаа стагаца омра дина ю ша, и кхо стаг хьарчор ву ша кхузахь. И кхо стаг чухьур ву ша оцу жоьжахати бухе. Аьлла мохь бер бу оцу жоьжахати чуьра араелча оцу вортан: بكل جبار عنيد. ХӀора Далла дуьхьал велла Делан мостагӀа, нуьцкъа де, хӀора дуьнен тӀехь нахана ницкъ беш хилла болу, хӀора дуьненан шен заманаш хилла болу фирӀавнаш, хӀаманаш, хӀора заман хилла болуш болу адамаш, ницкъ беш хилла болу нах, ФирӀавн заман муьлххачу хенашкахь ФирӀавн хила иза, Абу ЖахӀил хила иза, Убайя бин Халф хила иза, бен дӀа а вац, вай заман хила иза, Сталин хара хила иза, тахана вай заманчохь болуш болу бусулбачу нахана гӀело еш болу нах хила иза. بكل جبار عنيد. ХӀора дуьхьал ваьлла, буьрса къиза хир волуш волчу. Буьрса къиза хир волуш волчу хӀора къизачу стагаца омра дина ю ша, къиза стаг хьарчо йолуш ша, аьлча, вортано тӀеэтталур ю оцу къизачу нахана: وبكل من دعا مع الله إلها آخر. АллахӀ Делаца цхьаьна кхечу деле кхайкхинарш. АллахӀца кхин дела лаьцна, Делаца накъост лаьцна болчу нах, уьш хьарчабе аьлла омра дина ю ша, وبالمصورين, суьрташ дохкуш хилла болчу нахаца. Адамийн акхарой суьрташ дохкуш хилла болу нах, уьш шия, АллахӀца ширк деш, накъост веш, Делаца кхин дела, АллахӀца кхин дела лаьцнарш шия, хӀора буьрса къиза хир волуш волу стаг, кхо стаг дӀахьарчаве, уьш хӀаллакве аьлла, царна тӀекхета аьлла омра динчуниг Дала аьлла, оцу жоьжахатин бухера ара эккхар ю боху элчано, Ӏалайхиссалам, цхьа ирча ворта. Ворта аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Корта боцуш тӀехь. Ворта араер ю оцу жоьжахати чуьра, шена хьоьжуш бӀаьргаш болуш, хезаш лергаш долуш, луьйш мотт болуш, кхо стаг дӀалаца боху шега Дала бохуш, оцу нахана тӀеетталур ю. ХӀора джаббарун Ӏанид, къизаллин да хилларг а, АллахӀца ширк деш, накъост Дела кхел, АллахӀца Дела лаьцнарг а, суьрташ дохкуш хилла болчу наха. И нах дӀалеца аьлла Дала омра дийр ду. ХӀора къиза хилла волу ФирӀавн, ХӀаман, Намруд, Умайя бин Халф, вай бийцина бу, вай заман, хьалха заман, массо а заманашкахь хилла къиза нах. ХӀора къиза нах дӀалеца аьлла, оцу къизачу нахана тӀеетталур ю и ворта. ШолгӀа, АллахӀ Делаца кхин накъостий лаьцна, Делаца накъост лаьцна, кхин Дела вай лаьцнарш бу уьш, هو الله الواحد الفرد الصمد. Иштта ша хилла волу цхьаъ волу АллахӀ Ӏадвитина, الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Шеца нисван цхьа а воцуш, ша вина кхечо, ша шен доьзал боцуш хилла волу. Даим ша цхьаъ волуш, массо а хӀума шега хьашт долуш, ша цхьаьнгге хьашт воцуш волу АллахӀца накъост лаьцнарш а, кхозлагӀа берш шайн адамийн, хьайбанийн суьрташ дохкуш хилларш бу уьш. ХӀокху хьадисо вайна хоуьйту, жоьжахати чуьра араер йолуш ирча ворта хилар, цуьнан дийцар, шен ши бӀаьрг, ши лерг мохь бетташ багахь луьйш мотт болуш хилар билгалйо. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалъяьккхина кхо дакъа хилар цу дийнахь, хӀора къиза хир волуш волу стаггий, АллахӀца накъост лаьцнарггий, суьрташ дохкуш хилла болуш болу нахий, уьш кхо стаг дӀалоцур ву аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀокху сийлахь хилла долчу хьадисехь билгалдина. АллахӀан Дела ша цхьаъ вина, цуьнца накъост ца лоцуш, Дала шега ларло аьллачух ларвелларг цу вортанах хьалха а вер волуш, АллахӀ Дала со а, шу а шен лазаме хир долчу Ӏазапах, цу вортан хьалха, оцу ворта тӀекхетарх Дала лардойла вай. АллахӀ Дала шен буьрса бес-бесара хир долу жоьжахатин Ӏазапашка со а, шу а лардойла. Оцу веза хир волчу Дала къинхетам бойла вайх, хӀокху хьадисо вайн дуккха а чулацаме пайданаш баьхна, адамаш ларбалийтархьама, Делаца накъост лацарх, нахана тӀехбовларх, суьрташ дохкуш шаьш хиларх, адамийн, хьайбанийн чохь са долчу хӀуманна сурт дилла мегиг ца хилар, и сурт дуьллучеран уьш дӀалеца аьлла Дала билгалдина, векал дина, и ворта хилар. Иза а билгалдаьккхина, хьадис дийцина ду Тирмузичо, иштта Албаничо, Дала къинхетам бойла царах, хьадис сахьихь ду аьлла. Оцу лекха хир волчу Дала хӀокху хьадисехь дийцина долуш долчу кхаа декъах вай лардойла, кхидолчу дакъошкахь а бӀаьрг негӀар тухуш сахьтана шен лазаме хир долчу къизачу, шогачу Ӏазапах АллахӀа со а, шу а лардойла, Дала суна, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.